Sampai empangnya. Oh iya. Ini empangnya. Duduk dulu dah. Iya, duduk dulu sini. Jalan juga pinggir kali. Pegel juga kaki. Enak kan kalau sini adem, Mong. Ini cakep juga nih empang ya, Mbak. Iya, ini memang enak sini, cakep empangnya. Ini empang siapa ini? Empangnya Bang Yasin. Oh, empang Bang Yasin. Oh. Oh, berarti ini harian nih. Lah harian. Enak juga ini. Ini berapa duit mancing di sini, Mbak? Ya, lalu nggak usah mikirin bayarannya. Ntar gue yang bayarin sini. Ya bukan masalah begitu. Ya emang kalau sekarang kan gue dibayarin. Kalau besok gue mau mancing sendiri, Emang sekarang bawa duit? Kagak bawa kalau sekarang. Habis buat beli umpan. Ya udah, Mancing nih kita jadi gini. mancing. Kok lu nggak ada sarungnya gitu sih, Mbak? Lah gue biasa mancing bawa begini aja. Malu diliatin orang. Kalau mereknya bagus sih mendingan dikit. Ya. Gue sih sengaja kalau pakai sarung biar merek gua nggak kelihatan. Orang mah bukan mereknya, Apanya? Teknik mancingnya. Iya. Gue demen lu kadang-kadang lu bisa juga itu. Ini langsung mancing aja ini. Bentar dulu, ini kita ngomong dulu sama orangnya. Bang, saya mau mancing ini. Lu mancing? Iya. Dari tadi gue dengerin lu cetem aja berdua. Apa mau mancing jadi apa kagak? Kalau jadi lu ngomong, ntar gue ceburin. Jangan ceburin, gua kan baru mandi ini. Maksudnya ikannya diceburin. Oh, gitu. Iya. Gua hanya baru mandi sayang-sayang. Ya udah yuk. Ini orangnya kita. Tuh, nih, ini saya ceburin nih ya. Taruh jorannya. Ngapain dipegangin aja? Taruh, tak kalau dimakan dibawa lari. Lu mau ngambilin joran gua ke air, mana? Lah, kagak tuh, ntar tinggal begini doang ya, Tat. Lu begitu. Ya, norak amat sih lu. Gua bisa mancing di kali soalnya kalau gua ngeri biasa nyangkut gedebong apaan gua jadi gua pegangin. Iya, kalau di kali mah gitu kan dia empang ini sih. Taruh nih. Gua mau dibawa lari. Iya lah, taruh. Itu tuh, di pocil-pocilan tuh. Sentak til, sentak til. Til. Sentak til, sentak til. Sentak nih. Sentak til. Itu. Apaan, Be? Kagak dapat-dapat dari tadi lu nyuruh nyentak. Tadi tuh udah goyang-goyang pelampungnya, apa namanya tuh? Lu ngetrik. Nah, itu. Apaan dari tadi? Ini gua udah 2 jam nih. Ini lu yang nyuruh-nyuruhin dari tadi kagak dapat juga gua disentak. Gua kalau kerja di perusahaan duduk 8 jam gini gua gaji gua udah gede. Gua latihan pelampung gua 8 jam begitu dia kagak dapat. Lu mulu yang dapat banyak, lu sih enak. Kagak dah kalau begitu sih gua mau pulang aja, Mbak. Entar dulu, lu mah nggak sabaran, mancing dulu ah. Gimana mau sabar gua dari tadi kagak dapat-dapat. Lu mulu yang dapat. Wah, enakan lu gua kagak. Mancing memang kudu sabar. Lu mah nggak sabaran sih, udah. Sabar ada batasnya. Dari tadi gua nggak dapet. Tadi lu bilang, udah sudah nyilam sentak, gua sentak kagak ada juga. Itu tadi udah ngecek-ngecek, gua sentak kagak ada juga. Gimana yo? Umpan gua udah habis, ngapain lagi? Ini umpan lu yang salah berarti. Apaan? Gua nanya no toko pancing yang paling gede, gua tanya buat mancing, dikasih pelet yang bulat-bulat, gua rendam air panas itu. Dapet kagak lu mulu gua ngeliatin dari tadi. Mas, sampai habis lu nggak dapet. Lu yang ngajarin suruh nyentak kan dapet gua dari tadi. Ini sih empannya dia nih, nih, kudunya begini empannya nih, tuh. Ini peletnya. Oh, pelet Pelet cihuy buat mancing. Ini empanmu nih. Lah ini gua dapet mulu tadi. Pantesan aja gua susah dapetnya. Lah, ini belinya di mana nih? Ini belinya? Oh. Tuh. Nomor teleponnya di Jalan Rasena. Ah. Gua bagi dah buat besok. Bagi. Oh, lu beli. Udah kalau begitu gua pulang aja dah. Males gua. Gua besok pulang. Ntar lu pulang ntar dulu. Ah, kagak dapet, Mbak. Mau ngapain lagi? Gua nungguin apa lagi udah sore? Di sini mah biar kata nggak dapet juga. Pulangnya dikasih. Dapet nggak dapet pulang dikasih? Dikasih. Tapi entaran. Kagak udah. Gua pulang aja dah, Mbak, kalau begitu, Mbak. Ya. Udah. Ya. Lu bilang aja sama orangnya, Bang. Tapi dikasih lu pulang. Ya. Ah. Rumah aja mulu mancing lu, sabaran lu. Bang, saya pulang dulu ya, Bang. Pulang? Iya. Sabaran amat mancing. Udah selesai saya. Kagak dapet saya. Nggak dapet? Iya, dari tadi. Umpan lu kali salah. Kagak umpan, udah bener, emang kagak dapet. Saya pulang lagi deh ya. Ya udah dah, ya. Besok Ya. balik lagi ya. Ya, insya Allah kalau ada rezeki. Ya, kagak. Iya kali ini Pandi ngomong. Ini gua pulang. Lu ngapa sih balik lagi? Inian gua ketinggalan, Be. Oh. Iya. Ya udah. Gua balik dulu ya. Hah? Balik lagi. Iya. Bang, saya pulang dulu ya Bang ya. Lalu lagi, perasaan tadi udah pamit lo. Kagak, inian saya ketinggalan. Elah, ada aja lu alasan. Ntar ditanyain banyak saya. Ya udah dah, pulang sono. Udah sore. Oh gitu? Iya. Berarti saya mau pulang emang ya? Lu pulang? Iya. Ya udah pulang dah. Beneran nih boleh Bang? Pulang? Lah boleh. Lah lu udah mau pulang? Tadi kata Pandi, mancing di sini mau kagak dapet, mau dapet kek pulang dikasih Bang. Lah bener itu si Pandi. Kok bener sih Bang? Dapet nggak dapet pulang dikasih. Lah emang lu mau nginep di sini? Lah buset. Wah Pandi bener-bener dah. Saya perat bangunin dah. Lah lu nya aja yang salah denger. Oh, pulang ah.